Bolehkah kita mengucapkan selamat hari kelahiran kepada seseorang dan bolehkah kita meraihkannya dengan mengadakan jamuan yang biasa kita adakan sempena kelahiran anak-anak cucu dan ahli keluarga yang lain? Mohon pencerahan Uday. Hadirin dan hadirat, dalam hal ini para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan tak boleh sebab itu meniru cara orang kafir. Mereka bawalah hadis sahih, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai satu kaum maka mereka termasuk kaum itu. Ada pendapat yang mengatakan boleh. Ustaz, kalau ditanya cenderung pada pendapat yang mengatakan bagaimana? Sebelum Ustaz jawab, Ustaz beri sedikit penjelasan. Perpanjangan usia termasuk tak ke dalam salah satu nikmat? Jawabnya termasuk. Nikmat Allah. Untuk kita tambah lagi amal saleh kalau usia dipanjangkan oleh Allah. Setiap nikmat wajib disyukuri. Oleh sebab itu bila kita tahu ada seseorang yang dari umur 60 menjadi 61, kita ucapkan selamat. Semoga bertambah amal salehnya sebagai bekal akhirat. Jadi Ustaz punya pandangan tidak 100% kepada yang mengharamkan, sebab pengharaman itu bila kita ikut cara orang kafir dengan pakai topi tertentu, dengan tiup lilin dan itu namanya mengikuti orang kafir. Tapi bila kita buat doa keselamatan, saling-saling bertukar hadiah. Nabi bersabda, tahaddu tahabu, bertukar hadiahlah kamu, niscaya akan terjalin kasih sayang antara sesama kamu. Lalu sempena dia ulang tahun yang ke-50, ulang tahun yang ke-30, kita beri hadiah sempena. Membuat orang itu jadi happy dan gembira. Cuma dengan syarat, jangan buat ciri-ciri khas yang ada pada orang kafir. Yaitu, dengan undang kawan-kawan, makan ala kadarnya, bertukar hadiah. Jangan ada lilin, jangan ada topi-topi tertentu. Ustaz berpahaman sederhana saja. Langsung haramkan tak boleh. Langsung menghalalkan walaupun ikut cara orang barat adalah boleh. Di sini tidak. Ustaz ambil jalan tengah. Buat doa kesyukuran, apalagi diikuti dengan sedikit tazkirah, mengingatkan perpanjangan usia bukan bermakna kita automatically jadi orang baik. Bacakan hadis Nabi. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh, wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluh. Sebaik-baik manusia, orang yang semakin lanjut usianya, semakin baik amalnya. Dan seburuk-buruk manusia, manusia yang semakin panjang usianya, semakin buruk lakunya. Jadi kebaikan bukan terletak pada panjangnya usia, tapi sangat terletak pada baik atau buruk amal yang kita isi. Kemudian diikuti dengan doa, khasnya kepada yang sedang ulang tahun, supaya panjang umur, supaya murah rezeki, dan lain-lain. Ini pandangan Ustaz.
Jemaah setuju atau tak setuju itu bab lain. Ustaz, tidak ke sana dan tidak ke sini, tapi sederhana. Ingat, Islam adalah agama yang sederhana. Ummatan wasata. Baik, Ustaz mula menjawab soalan yang ada di dalam Facebook. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya ingin dapat penjelasan mengapa wirid pagi dan petang. Oh, minta maaf. Minta maaf. Ini pertanyaan semalam sepertinya ni. Ya, sudah Ustaz jawab semalam ini. Oh, ada yang bawah lagi ya. Okey, tambahan. Okey, kena. Assalamualaikum Pak Ustaz. Oh. Oh, bukan yang itu. 25 Oktober ni. Ustaz, apa bezanya bid'ah hakikiyah dengan bid'ah idhafiyah? Tolong jelaskan Pak Ustaz. Okey, bagus pertanyaannya. Kalau kufur ada besar ada kecil. Kalau syirik ada besar ada kecil. Kalau ghaib ada hakiki, ada ghaib idhafi. Kita dah jelas. Bid'ah pula ada hakikiyah, ada idhafiyah. Bukankah Nabi ada sebut, Pak Ustaz, kullu bid'atin dalalah. Tiap-tiap bid'ah itu sesat. Dan setiap sesat itu adalah neraka. Betul. Tapi uraian dari ulama akidah atau ulama fiqh, bid'ah memang perlu dijauhi. Cuma bid'ah supaya kita bersikap adil, seperti yang Ustaz jawab tadi tentang ucapan hari jadi, Ustaz cuba bersikap adil, melarang langsung tak setuju, memboleh langsung walaupun ikut cara kafir juga tak setuju. Ustaz ambil jalan tengah. Bid'ah. Bid'ah diambil dari perkataan melakukan sesuatu yang tidak ada di zaman Nabi. Bila ia berkaitan dengan agama, semuanya tak elok. Apa sebab tak elok? Sebab Nabi tidak diwafatkan oleh Allah. Kecuali agama Islam sudah sempurna. Ayat 3 surat Al-Ma'idah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hari ini telah aku sempurnakan bagimu agamamu. Kalau sudah sempurna, lalu baginda diwafatkan, di mana letaknya perlu ditambah di sana sini? Itu namanya bid'ah yang dilarang. Namun, derajat larangan itu tak sama. Nah, di sini gunanya para ulama. Bila bid'ah itu sama sekali tidak ada dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama sekali tidak ada dalil, malah Nabi larang dengan jelas, itu namanya bid'ah hakikiyah. Nabi larang apabila mengkebumikan jenazah, lalu dibina bangunan di atasnya, di tembok, di konkrit secara permanen sampai ke bawah. Haram hukumnya. Dia hanya cukup ditinggikan sedikit menandakan kawasan itu kawasan perkuburan yang perlu dihormati.
ada insan yang sedang ditanam di bawahnya. Nabi anjurkan lebih kurang sejengkal, dan tidak salah bila di atasnya dibuat galangan untuk kita isi tanah atau letak nisan, tapi dengan syarat tidak permanen. Dari kayu ke, dari simen ke, tak salah. Tapi kalau sampai dikonkret dan buat bangunan di atasnya, haram. Nah, bid'ah itu namanya bid'ah hakikiyah. Itu sebabnya kata Nabi kepada Sayyidina Ali ketika mengirim beliau untuk pergi ke Yaman, apa kata Nabi? Ratakan olehmu semua kuburan-kuburan yang ada di Yaman. Adapun kuburan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pengecualian. Terpaksa dipagar karena sungguh banyak orang-orang yang datang ke Madinah, orang jahil yang kadang-kadang minta inilah, minta itulah. Kalaulah terbuka kuburan Nabi, barangkali habis semua tanah-tanah itu untuk mereka ambil bawa ke negeri masing-masing untuk dijadikan jimat dan lain-lain. Ini namanya bab darurat. Ad-darurat tubihul mahzurat. Walaupun memagar, membina kubur di atas, apalagi dalam masjid, dilarang oleh Nabi. Tapi kuburan Nabi itu darurat. Sebab ada satu ketentuan. Apa ketentuannya? Nabi hendaklah ditanam di tempat mana beliau wafat. Beliau wafat di rumah Aisyah. Rumah Aisyah betul-betul di sebelah Masjid Nabawi zaman itu. Di situlah. Dan atas ketentuan itu, kubur Nabi tidak boleh dipindah-pindah. Sedangkan masjid perlu perluasan. Itu namanya bab darurat. Bila sampai darurat, ad-darurat tubihul mahzurat. Jadi sekali lagi, bid'ah hakikiyah, bila tidak ada dalil sama sekali, malah terdapat dalil larangan, lalu dilanggar, namanya bid'ah hakikiyah. Yang kedua, bid'ah idhafiyah. Bid'ah idhafiyah maknanya bid'ah tambahan. Dalilnya ada dari Quran dan Sunnah. Tapi dalam dia mengamalkan suruhan, lalu ditambah sana, ditambah sini, tambah sana, tambah sini, itu namanya bid'ah tambahan. Bid'ah idhafiyah maknanya bid'ah tambahan. Suruhannya ada dari Allah dan ada dari Rasul. Sebagai contoh, zikrullah. Zikrullah. Fadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Berzikirlah kepada Allah banyak-banyak, mudah-mudahan kamu berjaya, kamu beruntung. Sabda Nabi, hendaknya bibirmu jangan sampai kering daripada zikrullah. Dari Quran banyak, dari hadis juga banyak menganjurkan agar kita berzikir. Tapi dalam kita berzikir, terhangguk-hangguk dengan suara yang kuat, zikir yang datang dari Nabi, la ilaha illallah, kita rubah menjadi Allah, Allah, Allah. Dari Allah, Allah pula dirubah lagi jadi ho, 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 ho. Itu dah jelaslah dilarang. Tapi sekedar melenggok-lenggok ini semuanya tidak datang dari Nabi. Zikir memang disuruh. Bersalaman. Bersalaman. Memang ada dalam Nabi. Dalam hadis Nabi memang ada. Apabila Muslim dengan Muslim bersalaman, lalu gugurlah dosa-dosa mereka. Ada. Tetapi kita tetapkan pula, habis selesai salat fardu, buat lingkungan bersalaman antara satu sama lain. Itu bid'ah. Bid'ahnya bukan bid'ah hakikiyah. Bid'ah idhafiyah. Bid'ah tambahan. Ringkasnya, walaupun bid'ah idhafiyah itu tidaklah seteruk bid'ah hakikiyah,
bagi kita yang ingin ikut sunnah Nabi, jangankan bid'ah hakikiyah, bid'ah idhafiyah pun kalau boleh jangan kita terlibat. Wallahu a'lam. Ustaz ada sebut perkara ini di dalam buku Ustaz Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadith. Al-Quran dan Al-Hadith jilid yang kedua, jilid yang pertama. Oh, tak ada di sini. Jilid yang pertama, pelajaran yang ke-18. Ustaz masih ingat lagi. Ini yang keempat. Yang pertama, pelajaran yang ke-18, Ustaz ada buat satu topik, bahaya bid'ah. Di situ Ustaz jelaskan. Wallahu a'lam. Kita teruskan dengan pertanyaan berikut. Assalamualaikum Pak Ustaz. Benua Nusantara rata-rata bermazhab Imam Syafi'i. Tetapi kenapa yang diikuti hanya fikihnya sahaja? Apakah Imam Syafi'i tidak mengajar bidang tauhid dan akidah? Apakah fahaman tauhid dan akidah Imam Syafi'i sama dengan tauhid yang kita ikuti sekarang? Dan kenapa kita ikut akidah Abul Hasan Al-Asy'ari? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Tidak ada pada Ustaz di sini buku akidah jilid 3. Ustaz ada sebut mazhab ini ada dua. Ada mazhab dalam akidah, ada mazhab dalam fiqh. Yang terkenal di kalangan masyarakat Islam. Yes. Ini dia. Buku Akidah Jilid 3. Setelah buku 1 habis, kita akan gunakan Akidah Jilid 2. Yang Ustaz maksudkan, mazhab ini maknanya ikut pandangan satu-satu kelompok atau mazhab. Yang terkenal mazhab Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Semua itu fiqh, dipanggil dengan fiqh. Semua itu namanya mazhab. Mazhab itu dia fokus kepada bab fiqh. Salat, puasa, zakat, haji, wuduk, tayamum, sa'i, wukuf di Arafah. Semua itu bab fiqh. Sedangkan mazhab dalam akidah pula banyak. Mazhab itulah yang disebut oleh Nabi dalam satu hadis. Akan berpuak-puak umatku menjadi 73 puak. puak. Semua tempatnya neraka. Kecuali satu. Yaitu ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Jawaban Nabi inilah yang akhirnya menjadi satu istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah itu sebenarnya dia adalah satu mazhab dalam akidah. Yang fiqhnya diakui 4 mazhab tadi. Itu dalam bab fiqh. Itu diakui oleh mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, kalau begitu Ustaz, mazhab akidah yang mana lagi yang 72 itu? Itulah dia Syiah. Syiah bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Syiah bukanlah mazhab yang selamat.
Dia termasuk 72 yang akan dihumban ke dalam api neraka. Khawarij, Mu'tazilah, Jabariyah, Mu'tazilah yang hari ini namanya liberal, Qadiani, semua itu termasuk ke dalam mazhab akidah, bukan fiqh. Nah, Ahlus Sunnah, itu sebabnya buku ini, mengapa Ustaz namakan dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bukan Syiah, bukan akidah Khawarij, bukan akidah Mu'tazilah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cuma dalam buku 3 ini, Ustaz ada sebut. Ustaz ada sebut dalam muka surat. Siapa yang punya buku ini sila baca. Setelah menyebut masing-masing mazhab Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Murji'ah, Qadariyah, Jabariyah, pada bahagian yang ke-10, bab yang ke-10, muka surat yang ke-213, Ustaz ada sebut akidah imam yang 4. Imam yang 4, imam mazhab fiqh tadi, apa akidahnya? Akidah Abu Hanifah, akidah Imam Malik, akidah Imam Asy-Syafi'i, akidah Imam Ahmad Ibn Hanbal. Apa akidah mereka? Cuma bila kita lihat akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, dia terbagi 2. Akidah Ahli Sunnah wal Jamaah terbagi 2. Ada yang ikut salaf, ada yang ikut khalaf. Yang ikut salaf, sebagaimana kita selalu sebut, Nabi menyanjung 3 kurun pertama, itu namanya salaf, yang terdiri daripada sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Apa kata Nabi? Khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah mereka yang hidup sekurun denganku, kemudian kurun berikutnya, kurun berikutnya. Setelah 3 kurun, ini yang namanya khalaf, iaitu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang belakangan. Salaf itu yang awal, 3 kurun pertama. Abu Hasan al-Asy'ari lahir tahun 300. 300 maknanya bukan 300 pertama. Beliau adalah daripada khalaf. Namun demikian, dua-duanya adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan saling kafir-mengkafirkan. Cuma kalau Ustaz ingin katakan akidah Imam Asy-Syafi'i, karena beliau lahir tahun 150, meninggal 204, masih lagi dalam lingkungan salaf. Cuma kita memilih untuk Abu Hasan al-Asy'ari. Itu pilihan kita. Kalau Ustaz ditanya, Ustaz akan ikut akidah Ahlus Sunnah yang salaf. Wallahu a'lam. Penjelasannya sangat panjang. Sila baca nanti buku yang ketiga, muka surat 213. Abdullah Han Ulhaq. Assalamualaikum Pak Uday. Apakah cara terbaik untuk kita menasihati adik-beradik, saudara mara atau kawan-kawan yang masih berbuat syirik dan bid'ah? Terima kasih Pak Ustaz. Bagus pertanyaan Abdullah Al-Haq. Alhamdulillah Ustaz juga dapat dari beberapa jemaah yang telah berhasil mengajak kawan-kawannya supaya ikut kelas seperti ini. Dan akhirnya mereka, Masya Allah, mereka bukan sembarang orang. Mereka terdiri daripada guru-guru yang sudah pensiun. Kita ada kawan. Apa salahnya bila kita ajak mereka? Caranya senang saja. Ikuti kuliah Ustaz online. Ustaz selalu ulang-ulang perkara yang sama. Hadiahkan mereka itu buku-buku. Ustaz tidak katakan mesti beli buku Ustaz.
mana buku-buku yang bersih daripada unsur syirik dan khurafat, hadiahkan, itu di antara caranya. Tapi nasihat tetap kita nasihati, apalagi kita yang sudah ada ilmu tentang ini. Ingat ya kata-kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Anda nanti di akhirat ditanya oleh Allah. Allah tidak tanya berapa orang yang follow kamu, yang ikut nasihatmu. Yang Allah akan tanya, kamu sudah nasihati atau belum kawan-kawanmu yang telah melakukan perkara-perkara yang menyeleweng dari siratal mustaqim. Awak dah sampaikan atau belum? Sedangkan awak tahu. Itu jawaban singkat, Ustaz. Paling kurang ajak mereka, kirim mereka, WhatsApp mereka, jadual Ustaz, ajak mereka sama-sama mendengar. Dan Ustaz juga sangat mengharap mereka mendengar, tapi bukan kerja kita membuka hati mereka untuk ikut atau tidak. Itu bab lain. Itu sebabnya hidayah menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah ada dua. Pertama, penjelasan dan bimbingan itu boleh kita lakukan terhadap orang lain, tapi hidayah dengan makna kedua, taufik, buka hati seseorang, itu urusan Allah Azza wa Jalla. Ustaz, Azmir Taib. Pertanyaan Pak Ustaz, saya mengerjakan umrah bulan 2 yang lalu. Sebelum PKP. Di sana saya ambil gambar tempat-tempat saya lawati. Dan lebih ketara lagi, saya berjaya duduk di Raudah bersebelahan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tunjukkan pada kawan-kawan dalam WhatsApp sekedar gambarnya, sekedar gembiranya. Kita, adakah itu jatuh riya? Tidak, insya-Allah. Ada tempat-tempat yang istimewa yang telah disuruh oleh Allah dan Rasulullah supaya kita besarkan. Sebagaimana kita umpamanya ambil gambar ketika kita berada di depan Kaabah. Kaabah istimewa tempatnya. Di depan pintu Kaabah juga istimewa tempatnya untuk berdoa. Raudah di antara kubur Nabi dengan mimbar Nabi, tempat yang sangat istimewa. Lalu karena gembiranya, kalau kita ambil gambar, kita beritahu kepada kawan-kawan, tergantung pada niat kita. Bila niat kita supaya menggalakkan mereka supaya juga buat macam yang kita buat, itu tidak salah. Ustaz buat contoh. Ustaz ceramah di suatu tempat, lalu ada harapan daripada pihak masjid, Pak Ustaz, kami akan buat renovasi masjid. Ini ada tabungnya. Minta Ustaz tolong war-warkan, galakkan mereka menderma. Lalu tabung tersebut sebelum Ustaz edarkan, Ustaz keluarkan RM10 ke, RM50 ke, RM100 ke, masukkan. Niat Ustaz, Allah Maha tahu. Allah Maha tahu. Bukan riak. Tapi minta supaya jemaah yang lain ikuti. Ustaz masuk, lalu Ustaz pun edarkan. InsyaAllah tidak dosa. Sebab niat kita hendak menggalakkan. Selain Ustaz, kamu juga tolong masukkan seberapa yang boleh. Jadi sekali lagi, singkatnya tidak termasuk syirik. Pak Ustaz, hendak tanya kalau murtad, dia tak bertobat kembali pada Islam, kekal mereka dalam neraka? Yes, kekal mereka dalam neraka bila sudah murtad. Kalau syirik dan tak taubat, lalu mati, kekal dalam neraka, bagaimana pula orang-orang munafik tak taubat, kemudian mati? Apakah orang munafik ini kekal dalam neraka juga? Mereka ini Islam, tapi dalam masa yang sama mereka menentang apa yang Allah turunkan.
Dalam buku ini, Ustaz dah jelaskan rasanya minggu lalu. Sebelum kita membahas syirik ini, kita telah bahas kufur. Kufur ada besar, ada kecil. Kufur kecil tidaklah sampai keluar Islam seperti kufur nikmat. Membunuh orang Islam itu kufur, tapi kufur kecil. Sebab Nabi bersabda, "Subabul muslim fusqun wa qitaluhu kufrun." Mencaci maki orang Islam hukumnya fasik, durhaka. Membunuh orang Islam hukumnya kufur. Cuma dalam ilmu akidah, kufur karena membunuh muslim lain adalah kufur kecil. Kufur kecil maknanya tidaklah sampai orang itu keluar dari Islam. Bukan dosa kecil ya. Beza kufur kecil dengan dosa kecil. Kufur kecil seperti membunuh, dia kufur kecil karena tidak keluar dari Islam. Tapi dia tetap dosa besar. Semua kita tahu membunuh adalah dosa besar. Kufur besar pula ada 5. Salah satu dari 5 namanya kufur nifaq. Kita ada sebut minggu lalu yang dipanggil dengan kufurul iba, kufur takdzib, kufur zam. Satu di antaranya kufur nifaq, kufur munafik. Kufur munafik pula terbagi 2. Ada namanya munafik i'tiqadi. Ada namanya munafik amali. Munafik amali ini tidak mengeluarkan seseorang dari Islam. Walaupun dia kufur nifaq. Tapi nifaq amali. Bila bercakap suka bohong. Tanda-tanda orang munafik ada 3. Bila bercakap suka bohong. Bila berjanji suka mungkir. Bila diberi amanah dia khianat. Dia hanya dosa saja tapi tidak keluar dari Islam. Tapi munafik i'tiqadi, dia masuk Islam pura-pura, buat salat, naik haji, umrah, tapi dalam hatinya tak suka pada Islam. Tunggu timing saja untuk menghancurkan Islam dari dalam. Itu namanya kufur nifaq i'tiqadi. Nifaq i'tiqadi kafir. Apabila dia mati tidak tobat dari munafik i'tiqadi, dia akan kekal di dalam neraka. Na'udzubillah, kalau dia mati tidak tobat. Termasuk orang-orang yang menentang ajaran Allah dan ajaran Rasul. Tobat segera. Yang keenam, isteri saya lazimnya akan bersalaman dengan saya selepas selesai salat berjamaah. Adakah batal uduk saya, Ustaz? Sebab lazimnya selesai salat, saya akan teruskan dengan salat sunat dan membaca Al-Quran. Hadirin dan hadirat, tentang bersalaman ini dengan isteri atau dengan wanita yang bukan mahram kita, bukan anak kita, bukan ibu kita. Mahram maknanya yang tak boleh kahwin, itu tidak batal. Adapun terhadap isteri dan wanita-wanita lain, ada 2 pendapat. Ada yang mengatakan batal, ada yang mengatakan tidak batal. Imam Asy-Syafi'i cenderung kepada batal. Tapi imam-imam yang lain, mereka kata tidak batal. Sebab maksud la mastumun nisa adalah jima'. Pembahasan ini agak panjang. Imam Syafi'i cenderung sehingga beliau banyak berhati-hati dalam menetapkan hukum. Tetapi yang mengatakan tidak batal pun banyak juga. Ada dalil juga. Nabi pernah salat malam karena ruangannya kecil, terpegang kaki Aisyah. Beliau terus salat. Memberi isyarat bahawa sentuhan ini tidak membatalkan wudu.
Ada riwayat lain, Nabi selesai salat, beliau cium pipi istrinya. Lalu beliau salat. Ini dalil-dalil. Dalil ulama tafsir pula, Allah menggunakan istilah la mastumun nisa, bukan lamastumun nisa. Dalam kaedah bahasa Arab, bila huruf pertama kata kerja ditambah alif, dia mengandung makna lil musyarakah, aktif kedua belah pihak. Daraba, memukul. Ustaz memukul buku. Daraba. Kalau A manusia, B manusia, daraba. A, daraba, A wa B. Saling pukul memukul, maknanya aktif kedua-dua pihak. La masa maknanya menyentuh. Tapi dalam Quran disebut la masa. La mastumun nisa. Dia mengandung makna aktif kedua belah pihak. Laki-laki dan perempuan aktif. Dia adalah istilah untuk jima. Bukan sentuhan biasa. Kadang-kadang dalam bahasa Inggeris pun Ustaz difahamkan to touch pun kadang-kadang membawa makna jima. Wallahu a'lam. Pembahasannya agak luas. Ustaz cenderung kepada pendapat sentuhan biasa yang tidak diikuti dengan hawa nafsu, syahwat, dia tidak membatalkan wudu. Wallahu a'lam. Ramlah Muhammad Ali. Salam Ustaz. Sekiranya seseorang terlewat bangun tidur, hanya sempat salat fardu subuh sahaja, perlukah dia menunaikan salat sunat dahulu atau terus saja salat fardu subuh? Mohon penjelasan. Ustaz dah jawab lebih kurang beberapa hari yang lalu. Karena sangat letih balik dari peperangan, di lereng satu bukit Nabi tidur bersama Bilal dan berpesan, Bilal, aku sangat letih. Kalau tiba waktu subuh, tolong bangunkan aku. Pendek cerita, kedua-duanya tidur, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan Bilal, sampai terbit matahari. Dan matahari dah naik dah, waktu duha. Rasulullah yang bangun dulu. Justru baginda yang mengejutkan Bilal. Apa yang berlaku? Rasulullah dan Bilal masing-masing bersihkan badan, ambil uduk, lalu Rasulullah suruh Bilal azan di padang pasir. Padahal matahari dah terbit. Setelah azan, mereka berdua, baginda sallallahu alaihi wasallam dan Bilal, sama-sama salat sunat qabliyah subuh. Dan dalam riwayat dikatakan, setelah mereka salat sunat qabliyah subuh, mereka berpindah sedikit, bergeser dari tempat asal. Sebab kata Nabi, tempat ini banyak syaitan. Sebabnya kita terlena tidur. Berpindah sebentar. Lalu mereka buat salat subuh. Ustaz jawab ini semalam ketika menjelaskan, kalau kita terbangun agak siang, lepas waktu subuh, apakah kita salat subuh itu tunai ke atau qada? Semalam Ustaz dah jawab. Niat tunai boleh, niat qada juga boleh. Niat tunai karena apa? Kata Nabi, siapa yang tertidur, waktu salatnya adalah ketika dia bangun, maknanya tunai baginya. Begitu juga apabila kita terlupa. Boleh niat tunai. Sebab waktu salat orang yang tertidur adalah ketika dia bangun. Walaupun dia bangun jam 10 pagi. Yang kedua, hendaklah niat qada, kata ulama yang satu lagi. Karena definisi qada, kita melakukan salat di luar waktu yang telah ditetapkan. Jadi dua-dua ada dalil. Boleh.
Kalau ustaz ditanya, berdasarkan pemahaman ustaz, ustaz buat tunai saja. Sebab begitu kata Nabi. Allahu a'lam. Jadi apakah karena sudah habis waktu subuh, langsung salat subuh? Tak, jawabannya boleh buat qabliyah subuh. Sebelum subuh. Tidak jadi masalah. Yang ke-8. Assalamualaikum Pak Ustaz, mohon pencerahan. Kita baca Al-Quran bagi tujuan untuk khatam Al-Quran. Oleh sebab-sebab tertentu, kita baca tidak ikut urutan. Contoh, kita baca juz 22, 23 dulu. Kemudian kita undur balik ke 20 atau 21. Bolehkah Ustaz? Jawabnya boleh. Cuma kalau kepada Ustaz ditanya, mana yang lebih afdal? Jawabnya yang lebih afdal adalah urutan. Sebab menurut Nabi SAW, urutan surah demi surah itu adalah atas arahan Allah. Bukan berdasarkan turunnya ayat. Kalau berdasarkan turun ayat, lalu ditulis pada Al-Quran, maka iqra'lah yang lebih dahulu. Tetapi atas arahan Allah, Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, semua atas arahan Allah. Third last Al-Ikhlas, second last Al-Falaq, last kali An-Nas, semua ini atas arahan Allah. Atas sebab apa bila ditanya? Sebabnya, karena kisah-kisah dalam Quran itu ada kronologisnya, ada kesinambungan jalan ceritanya. Oleh sebab itu bila kita baca 23, 24 dulu, kemudian kita balik kepada 20, 21, jadi ceritanya jadi tunggang langgang. Ustaz tidak kata haram, tidak. Ustaz hanya katakan lebih afdal bila berurutan. Wallahu a'lam. Malah kata para ulama fiqh, kita ingin membaca pada salat maghrib umpamanya qul a'udzu birabbil falaq dengan qul a'udzu birabbin nas. Pada rakaat pertama setelah Al-Fatihah baca Al-Falaq dahulu. Sebab dia yang second last. Baca surat Ad-Duha dulu macam kita sebut semalam. Pada rakaat kedua baru Alam Nashrah. Sebab itu urutannya. Tapi kalau kita baca qul a'udzu birabbin nas dulu, rakaat kedua baru qul a'udzu birabbil falaq, salatnya sah tapi makruh. Rakaat pertama kita baca wattini wazaitun. Rakaat pertama kita Alam Nashrah. Itu keterbalik. Salatnya sah tapi makruh. Kurang afdal. Assalamualaikum Pak Ustaz, mohon pencerahan. Kita baca Al-Quran bagi tujuan untuk khatam. Okey, sudah. Ustaz, selepas salat adakah boleh kita hadiahkan Fatihah kepada malaikat-malaikat wali-wali selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan sahabat baginda selain ibu bapa kita? Hadirin dan hadirat, amalan hadiah-hadiah ini tidak popular di zaman Nabi dan para sahabat. Yang popular itu doa. Kalau tak salah 10 hari yang lalu kita telah bahas satu bab. Bahaya ajaran sesat. Masih ingat? Coba dengar balik topik itu. Bahaya ajaran sesat. Ada YouTube-nya. Ustaz jelas hadis itu, Ustaz jelas bab itu berdasarkan hadis Nabi. Siapa yang mengajar suatu kebaikan, lalu ada orang yang mengikuti apa yang dia ajar, maka yang mengajar itu dapat pahala sama dengan orang yang mengikuti dengan tidak dikurangi sedikit pun. Siapa yang mengajar ajaran sesat, lalu ajaran sesat yang dia ajarnya diikuti oleh penyokong-penyokongnya,
followernya. Lalu dia yang mengajar ajaran sesat itu dapat dosa sama sebagaimana yang dilakukan oleh followernya dengan tidak dikurangi sedikit pun. Maka timbullah satu topik bahaya ajaran sesat. Bila dia mengajar ajaran sesat, dia akan dapat dosa. Bukan saja kesesatan yang dia sebarkan, yang dia lakukan, tapi juga kesesatan yang dia ajar itu dilakukan oleh ramai orang. Nah, pemahaman sebaliknya. Dari mana kita dapat tahu tentang surat Al-Fatihah? Daripada Rasulullah. Di mana perlunya kita hendak hadiahkan pada Rasul? Rasulullah ajar pada Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ajar sampai pada kita. Siapa yang mula-mula mengajar? Tak layakkah Nabi mendapat pahala mengajar Al-Fatihah? Begitu kita baca Al-Fatihah, di mana perlunya untuk kita hadiahkan untuk Nabi dan para sahabat, ahli keluarganya. Sila baca buku atau kitab Fiqh Sunnah jilid 1. Dijelas dengan panjang lebar oleh Said Sabiq. Yang mengajar kita Al-Fatihah, mak kita, bapa kita. Bila kita baca saja automatically, yang dianjurkan oleh Nabi, doa, bukan hadiah Fatihah. Ustaz sampaikan itu berdasarkan dalil. Bukan cakap-cakap begitu saja. Tidak. Hujjah. Kita orang yang berpendidikan. Budaya kita, show me the proof. Baru kita boleh percaya. Mengapa dalam hal-hal agama, orang cakap saja percaya. Orang cakap saja percaya. Begitu juga amalan orang ramai bukan ukuran kebenaran. Lihat ayat 116 dari surat Al-An'am. Ingat, Al-An'am 116. Wa in tuti aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah. Bila kamu patuhi saja amalan orang ramai, niscaya mereka akan menyesatkan kamu daripada jalan Allah. Amalan majoriti tak semestinya benar. Walaupun kadang-kadang biasanya benar. Tapi berpendapat setiap amalan orang ramai mesti benar, itulah demokrasi ala barat. Islam tidak mengakui demokrasi ala barat. Bila ramai yang sokong, kita mesti sokong? No. Coba dengar apa kata Abdullah bin Mas'ud. Abdullah Yasin menyampaikan saja. Al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak. Ahlus sunnah wal jamaah adalah puak yang menepati kebenaran walaupun dia sebatang kara, walaupun dia seorang diri. Kita cenderung pada kebenaran bukan karena ramai penyokongnya. Nah. Kebenaran terletak sampai di mana? Kebenaran itu. Ustaz, seseorang yang ada silsilul baul, yes, kencing tak telus, yang dipanggil juga dengan tak tos, atau istihadah karena darah penyakit, macam mana cara melakukan wuduk dan salat? Okey. Bagi orang yang istihadah, darah terus mengalir, bukan haid, bukan nifas, dan dia perlu salat, wajib salat. Bila salat, mesti berwuduk. Atau dia tak tos, tak dapat dikontrol kencingnya. Bagus pertanyaannya. Safar, otai safar. Kata ulama fiqh, dia bila ingin salat, masuk waktu, hendaklah dia berwuduk.
dia hendaklah beruduk untuk salat bila dah masuk waktu. Setelah beruduk, setelah azan masuk waktu, setelah beruduk, dia balut bahagian darah keluar atau kencing keluar. Dengan istilah lain, dia pakai pampers. Kemudian salatlah. Andai kata dalam salat, darah istihadahnya keluar, terasa kencingnya keluar, tidak membatalkan salat. Cuma ulama fiqh kata, untuk setiap wuduk itu hanya berlaku untuk satu salat saja. Jangan buat salat-salat yang lain, kecuali ambil wuduk seperti itu lagi. Wallahu a'lam. Ada juga ulama yang mengatakan, sekedar qabliyah, ba'diyah, dia masih boleh buat lagi. Itu masih boleh tahan lagi. Tapi andai kata dia salat maghrib, tak boleh tunggu dengan wuduk itu untuk isyak. Sebab itu salat fardu. Wallahu a'lam. Ustaz, kadang kita tak perasan yang kita lakukan perkara syirik, yang kita tak sangka ianya syirik. Kita berprasangka ini ibadat. Macam mana Ustaz? Pasal dah ada ayat-ayat Quran. Kita berprasangka ini ibadat. Macam mana Ustaz? Hadirin dan hadirat, tidak ada masalah. Kadang-kadang kita perasan, itu sebabnya ada doa tadi. Mohon pada Allah agar dilindungi daripada buat syirik yang kita tahu, dan mohon ampunan pada Allah andai kata kita terbuat syirik yang kita tak tahu. Segala sesuatu yang kita tak tahu tak ada hukum di sisi Allah. Di sinilah gunanya kita tambah ilmu. Lalu kita tobat. Bila kita tobat dengan tobat nasuha, bukan saja terhapus dosa-dosa lalu, hatta dosa syirik, malah Allah janji akan masukkan kita ke dalam syurga. Lihat ayat 8 dari surat At-Tahrim. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Hei orang-orang yang beriman, bertobatlah kepada Allah dengan tobat nasuha. Niscaya Allah akan tutup dosa-dosamu, termasuk dosa syirik. Bila tobat nasuha, lalu apa kata Allah setelah Allah tutup? Dan Allah akan masukkan kamu ke dalam syurga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Ini fadilat tobat nasuha. Itu sebabnya tak cukup baca doa tadi saja. Tobat nasuha syaratnya ada 3. Tinggalkan syirik yang telah dijelaskan. Menyesal dulu tak tahu karena kurang ilmu. Yang ketiga, azam, bertekad tidak akan mengulanginya lagi pada masa hadapan. Selesai. Tak ada masalah. Ingat ya, untuk kita yang lanjut usia ini, satu kaedah yang sangat bagus. Al-ibrah bikamalin nihayah, la binaqsil bidayah. Yang jadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu. Bukan serba kekurangan di masa dahulu. Yang dulu tidak tutup aurat, yang dulu buat syirik, yang dulu buat bid'ah. Allah tak hitung itu semua. Yang Allah hitung adalah pada penghujung hayat. Cuma untuk itu terhadap dosa yang lalu kita tobat, lalu kita perbetulkan keadaan kita dengan menambah ilmu. Terutama ilmu dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-12 ini yang terakhir, second last. Ustaz, syirik ada beberapa macam. Ada syirkut ta'ah, syirkul hulul. Ada beberapa bentuk Ustaz.
Tolong berikan jenis-jenis agar kami boleh faham. Tolong beri contoh-contoh agaknya jenis-jenis agar kami boleh faham. Ustaz dah buat contoh. Syirkul hulul mendakwa dia Alif, kawannya Jim. Mendakwa pada diri manusia ada unsur ketuhanan. Itu sudah fahaman Nasrani dah. Mendakwa kononnya pada diri Isa itu ada unsur ketuhanan. Ini dalam ilmu tarikat dipanggil dengan wahdatul wujud. Wahdatul wujud ni mendakwa Allah ada pada diri kita. Sebagaimana dakwaan orang yang Ustaz sebutkan tadi. Ada akidah semacam itu. Dan itu confirm sesat. Syirkut ta'ah. Apabila kita mentaati seseorang. Orang yang patut kita taati antara ibu bapa. Apa kata Allah pada ayat 25 surat Luqman? Wa in jahadaka ala an tusyrika bi fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Apabila ibu bapa kamu suruh kamu buat syirik, jangan kamu patuhi ibu bapakmu. Tapi pergaulilah mereka dengan baik. Ibu bapa wajib dipatuhi. Tapi bila dia suruh buat kita buat syirik, jangan patuhi. Bila patuhi juga ditermasuk ke dalam syirik taat. Ketaatan manusia dibolehkan selagi tidak bercanggah dengan ajaran Allah. Ayat 25 surat Luqman. Nah, yang terakhir. Masya Allah. Hari ini kita belajar 2 jam setengah. 2 jam setengah. Kurang 3 minit. Terakhir, Ustaz, bagaimana kita tidak tahu tarekat-tarekat yang menyimpang, Ustaz? Mungkin ramai yang mengikutinya. Ustaz selalu sebut. Perkara ini Ustaz pernah tanya di dalam Islamic University ketika Ustaz jadi penuntut tahun 1975 yang lalu. Ustaz masih ingat, tahun 1975. 25 tambah 20, oh dah 45 tahun yang lalu. Ustaz terkesan sekali dengan jawaban Syekh Hamad, guru akidah. Ustaz yang tanya, itu yang membuat Ustaz ingat. Ya Syekh, kaifa ra'yukum 'anit tariqah? Bagaimana pandangan tuan tentang tarikat? Dia jawab spontan. At-tariqatu tariqatan. Tarikat itu ada 2 tarikat. Pertama, tarikat maknanya jalan. Kalau jalan kita menuju Allah ikut cara Nabi Muhammad, itu tarikat yang benar. Tapi bila kita mendekatkan diri pada Allah ikut jalan yang tidak diajar oleh Nabi, itu adalah tarikat yang sesat. Berapa banyak tarikat-tarikat hari ini meratib di hadapan gambar gurunya, gambar khalifahnya, ketua tarikatnya. Terhangguk-hangguk meratib. Memang itu ke yang diajar oleh Nabi? Sesat. Itu sebabnya hari ini kita telah bahas perkara yang sangat penting. Bahaya bid'ah dan bahaya syirik. Bahaya syirik karena tidak mantap asyhadu alla ilaha illallah. Bahaya bid'ah karena tidak mantap mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sebabnya buku ini nanti bila dah siap dalam seminggu 2 ini bolehlah dapatkan banyak penjelasan. Bukan hanya itu, apa rahasia di hadapan la ilaha illallah dan Muhammad Rasulullah ada asyhadu. Apa makna asyhadu? Asyhadu itu bahasa kita aku bersaksi. Padahal dalam bahasa Arab, asyhadu ada 5 maknanya. Terlalu panjang nak dijelaskan. Semua ada dalam buku ini. Tolong miliki. Buku ini sangat mustahak bagi kita. Itu sebabnya
Mula-mula buku yang Ustaz buat tahun 80 dulu. Ini bukunya. Hakikat 2 kalimah syahadat. Kemudian baru akidah, kemudian baru tafsir. Mudah-mudahan segala yang Allah ilhamkan kepada Ustaz dan Ustaz dapat sampaikan dengan lancar dan baik, mudah-mudahan boleh diterima untuk keselamatan kita di dunia dan di akhirat. Dan segala kekurangan itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Dan Alhamdulillah itu dah kedengaran azan sampai di sini dulu. Jumpa lagi pada masa akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.